Mae'r llyfr yma fel Beibl i bobl fel fi, pobl sy'n caru y môr ac yn dibynnu arno fe fel rhywle i diancu. Wenw i yw Lord Truelove, dwi'n syrffiwr, nofio'r gwyllt ac yn amgylcheddwr. Ac yn 2012 ges i diagnosis o iselder. Roeddwn i newydd ffoi o'r nyth o Rhondda i Aberystwyth i astudio deunyddiaeth yn y prifysgol. Roeddwn i'n barod am fywyd myfyriwr yn why not a peer pressure, hyn do'n i ddim yn hoff iawn o partis. Roedd well gen i gerddoriaeth fyw a peint o gwrw yn rymys. Roedd lot o bobl yn meddwl bod fi'n wallgof yn mynd i brifysgol mewn tref bach cysglyd. Roedd pawb roeddwn i'n gwybod yn mynd i ddinas mawr rywle. Ond i ddweud y gwir, mae'r adran deunyddiaeth yn Aberystwyth yn un o'r gorau yn y byd, roeddwn i jyst am bod ar bwys y môr. Tyfais i fyny yn y Rhondda, tua 20 milltir o'r môr, ac ar ôl i fi pasio fy mrawf gyrru, es i'r traeth agosaf sef Porthcawl. Roedd gen i obsesiwn efo'r môr a'r bywyd syrffio, a fi'n meddwl dyma rhywbeth nes i pigo lan trwy fel gwylio teledu Americanaidd. Roeddwn i eisiau bod yn fel Roxy girl, hyn mae Aberystwyth yn bell iawn o California. Roeddwn i wrth fy modd yn Aberystwyth, gyda ffrindiau newydd, roeddwn i'n caru'r cwrs ac yn rili joio fy hun. Roeddwn i hefyd yn dechrau siarad Cymraeg mwy yn Aberystwyth, gyda pobl ar fy nghwrs a hefyd pobl y dref. Roeddwn i'n teimlo fel oeddwn i'n dod i nabod fy hun, ac yn deall fy hun bach mwy beth oeddwn i'n hoffi a pa fath o lwybr o'n i'n mynd i cymryd yn bywyd fi. Ac fel rhan fwyaf o myfyrwyr, es i adref ar gyfer yr haf. Ac yn sydyn, roeddwn i'n teimlo fel oeddwn i wedi cwmpl ar twll yn y llawr, a doedd dim ffordd allan, tries popeth. Ond roedd yr iselder wedi bwyta fi fyny. Roeddwn i'n colli pwysau, bod yn sâl, ddim yn cysgu. Roeddwn i'n cau fy hun yn fy stafell wely, ddim yn gadael y tŷ, crio trwy'r amser. Roeddwn i rili yn dost, a wnaeth mam llusgo fi i'r doctor. Roedd hi eisiau fi cymryd blwyddyn i ffwrdd o brifysgol i ganolbwyntio ar wella. Ond roedd ystyfnigrwydd fi yn gryfach na'r iselder, ac es i nôl i astudio, a roedd gen i obaith bod Aberystwyth yn mynd i wella fi. Ar ôl cwpl o wythnosau nôl yn Aberystwyth, roedd hi'n clir bydd hynny ddim yn wir. Roeddwn i'n waith byth, a fel y mwyafrif o bobl gyda problemau iechyd meddwl, fe wnes i guddio fe'n dda. Roeddwn i'n 18 yn troi'n 19, a roedd nifer o bobl yr un oedran â fi yn y prifysgol yn cael problemau tebyg. A roedd cwpl ohonynt ar moddion gwrth iselder. A dywysais wedyn mynd i weld meddyg eto gyda'r bwriad o ofyn am foddion. A wnaeth y meddyg dweud rhywbeth roeddwn i ddim yn disgwyl. Beth sy'n gwneud i ti'n hapus? Oes yna rywle ti'n mynd neu rhywbeth ti'n hoffi gwneud sy'n gwneud i ti'n meddwl llai am yr iselder? Gofynnodd hi. Dwi'n hoffi bod yn y môr, dwedais, a dwi wedi sylweddoli bod meddyliau fi yn tawelu pryd dwi wrth y môr. Wel, dyna yw'r ateb, dwedodd hi. Dwi eisiau i ti treulio mwy o amser yn y môr, os gwelwch yn dda, a parhau i wneud popeth arall wyt ti'n wneud, a os ti ddim yn teimlo'n well, dewch nôl a newn ni siarad am opsiynau eraill. Doeddwn i methu credu beth oedd y meddyg newydd dweud. Nath hi basically just rhagnodi'r môr i fi, moddion gorau y byd. A roedd hynny'n rili anghyffredin ar yr amser, ond mae mwy o wyddoniaeth yn cael ei cyhoeddi nawr am fuddion y môr a natur ar ein iechyd meddwl. Felly, dyna pryd dechreuais syrffio. Taflais fy hun i mewn i'r sbort ac yn fuan, roeddwn i'n gwybod byddai'n cyfleidio'r môr yn ystod pob tymor a tawydd ac yn ystod ei amser mwyaf stormus. Dyna oedd fy hoff amser i ddweud y gwir. Nid y môr perffaith rydych chi'n ei weld mewn lluniau. Roedd rhywbeth arbennig am y môr tywyll ac oer, y môr nad yw bawb yn ei weld, bod nhw ond yn mynd i weld o yn yr haf. Roedd gen i ddim syniad bod y môr yn mynd i cyfleidio fi yn ystod fy amseroedd mwyaf stormus hefyd. Dysgais sut i syrffio a treulais pob amser o'r ddydd, naill ai ar bwys y môr, yn y môr, yn siarad am y môr neu yn darllen am y môr. Wnes i oresgyn fy ofn o nofio yn y môr. Wnes i hyd yn oed nofio a syrffio gyda dolffin a morlo, a unrhyw un sy'n byw ar bwys bai Ceredigion neu 'di bod i Aberystwyth yn gwybod bod lle gorau'r byd i weld dolffin yw e.
Ond, sut wnaeth hwn dylanwadu ar fi iechyd meddwl? Wel, mae yn y theori bod yna mwy o ionau negyddol, sef moleciwlau bach yn yr atmosffer, yn ardaloedd naturiol fel mynyddoedd neu traethau. A mae'r ionau yma yn cael adwaith cemegol gyda ni, a maen nhw'n rhyddhau serotonin, sef yr hormon hapus, fel morthion naturiol. Felly, efallai bod rhan o bod mewn natur yw gwneud gyda'r euphoria o bod tu fas yn ardal hardd yn yr haul ac yn y blaen. Ond mae yna hefyd gwyddoniaeth tu ôl i hwn i gyd. Dyma pam mae meddygon nawr yn dechrau defnyddio'r awyr iach fel triniaeth ar gyfer rhai cyflyrau meddygol neu problemau iechyd meddwl fel iselder. Nawr roeddwn ni'n deall geiriau Dr Wallace. I fi roedd y dŵr yn tawelu'r holl sŵn ac yn cysylltu fi efo meddyliau. Y môr oedd fy cysur. Ond efallai bod chi'n meddwl, Laura, pam wyt ti'n siarad am iechyd meddwl, roeddwn ni'n meddwl bod y sgyrsiau yma i gyd am yr amgylchedd a problemau amgylcheddol. Wel, dyma rhan yn fy stori lle wnaeth cysylltiad fi efo'r môr arwain fi lawr llwybr nes i ddim bwriadu cymryd. Dyma lle dechreuais i'r problem o sbwriel yn y môr. Roeddwn ni'n padlo allan i'r tonnau un diwrnod, a roedd bagau plastig a sbwriel o amgylch fi i gyd, yn y lle mwyaf naturiol yn y byd. Doedd dim osgoi y sbwriel i gyd. Roeddwn ni mor grac ac yn yr un lle rydw i'n caru, y lle sydd wedi helpu fi yn ystod yr amser mwyaf anodd yn fy mywyd, a dydyn ni ddim yn edrych ar ei ôl o. Yn sydyn, roedd gen i bwrpas. Mewn geiriau yr archwiliwr Jacques Cousteau, mae pobl yn diogelu'r pethau maen nhw'n ei garu. Roeddwn ni mewn swigen bach hardd ar lan y môr yn Aberystwyth ac yn teimlo'n well. Dyma oedd fy nghartre fi nawr, a byddai yn nofio hyd a lled y môr i'w amddiffyn. Dechreuais gwirfoddoli lanhau traethau, ac arwyddais i fyny weithio gyda elusennau fel Surfers Against Sewage a Cadwch Cymru'n Taclus a pobl eraill. Ar ôl rhagor o ymchwil, daeth yn amlwg fod un o'r bygythiadau mwyaf i'n byd naturiol a'n cefnforoedd yw plastig. Yn 1907, roedd Leo Baekeland yn meddwl bod hi'n creadigaeth wych. Ac mae o, am y ffaith bod mae o'n hyblyg, mae'n rhad, defnyddiol, jyst meddyliwch am yr holl brechiadau a'r masgiau a'r offer meddygol sydd wedi achub bywydau ni yn ystod y pandemig yma. Ond erbyn heddiw, mae Eunomia yn dweud bod tua 8 miliwn o ddarnau o blastig yn mynd mewn i'r môr pob dydd. Mae hynny'n golygu 12 miliwn tynnell fetrig o blastig bob blwyddyn. Mae yna nawr mwy o blastig na pysgod yn y môr, ac mae ymchwil wedi dangos bod pysgod bach yn bwyta'r plastig bach yma, ac mae'n bennu lan yn y cadwyn bwyd. Ac os nad yw hwnna'n digon, mae WWF yn dweud bod creu a llosgi plastig yn rhyddhau mwy na 850 miliwn tynnell o nwyon tŷ gwydr i fewn i'r atmosffer. Mae hwn yn cyfateb i 189 o weithfeydd pwer llosgi glo. Felly nad yw plastig jyst yn problem i'r cefnforoedd, mae'n problem iechyd ac mae'n problem hinsawdd ac mae'n cyfrannu at yr argyfwng hinsawdd rydyn ni'n wynebu. Felly taflais fy hun i mewn i ymgyrch i wneud Aberystwyth yn tref di-blastig. Ac ar ôl iddo dod yn tref, gyntaf yn y Deyrnas Unedig i ennill y statws yma, fe wnaeth Country File gwahoddi siarad ar y raglen. Fe wnaeth fy taith o iselder arwain fi i fod ar un o'r raglenni mwyaf poblogaidd yn y Deyrnas Unedig. Roeddwn ni'n boddi mewn iselder ar gwely'r môr, a nawr roeddwn ni'n neud o'r arwyneb fel dolphin. Sori, mae hynny bach yn cheesy, fi'n gwybod. Ar ôl hyn, dechreuais mynd mewn i ysgolion i addysgu plant am sbwriel y môr. A symudais i Abertawe, a nes i dechrau gweithio efo grwpiau mawr o bobl fyna, gan gynnwys Adfywio Cymru, ar gael statws di-blastig i Abertawe. Fe wnes i barhau i syrffio a nofio glanhau traethau, ac yn araf bach, fe wnaeth yr iselder diflannu. Ac yn ystod yr amser yma, dwi wedi sylweddoli blynyddoedd ers i Gymru arwain y ffordd trwy cyhoeddi'r tâl am bagau plastig. Rydyn ni nawr yn gweld llai o bagiau ar ein traethau.
a blynyddoedd ar ôl hyn, fe wnaeth David Attenborough creu tonau gyda'i raglen Blue Planet. Yn sydyn, rydyn ni gyd yn dechrau prynu a defnyddio poteli a cwpanau allan ni ail defnyddio ar gyfer dŵr neu coffis neu beth bynnag. Mae mwy o bethau fel siampws di-blastig, cynnyrch mislif di-blastig. Mae pobl yn dechrau meddwl am ei wastraff, a nid ond hynny, mae bron i bod yn cool nawr. Mae'r clo mawr wedi dangos bod modd i ni gyd newid ein ffordd o fyw. Mae o hefyd wedi dangos pa mor bwysig yw natur a'r awyr iach ar ein iechyd meddwl. Fe wnes i treulio'r clo mawr mewn fflat yng Nghaerdydd, a dwi methu cofio'r tro olaf nes i treulio mor hir i ffwrdd o'r môr. Fe wnes i treulio pob dydd Sul ar galwadau Zoom nofio oer gyda grŵp o'r enw Mental Health Swims. Roedd pawb ar y galwad yn llenwi bath gyda dŵr oer neu yn cael cawod oer. Bach yn mad, fi'n gwybod. Fe wnes i hyd yn oed prynu pwll bach inflatable, a roi e ar balcony fi yn Caerdydd, a gofyn i ffrind fi i taflu dŵr oer dros fy mhen. Roedd pob un ohonyn ni yn y grŵp yn fodlon wneud beth bynnag i gael yr hit na, y teimlad na o euphoria o bod mewn rhywle naturiol, mewn dŵr oer, a dyw e ddim yn tebyg i fod mewn afon neu môr. Yn ystod y cyfnod yn yr haf, pwy cododd y cyfyngiadau, roeddwn ni fel pysgodyn bach. Roedd rhaid llusgo fi allan o'r dŵr. A nawr dwi'n byw gartref yn ystod gynlais, a dwi'n digon lwcus i cael yr afon Tawi reit i fas i'r tŷ, a dwi'n gallu nofio a wedyn rhedeg yn syth nôl i'r tŷ am cawod poeth. A y peth cyntaf byddai'n wneud pryd mae'r prif weinidog yn caniatáu yw gyrru'r môr a taflu fy hun i fewn. Ond jyst stori bach fi yw hyn, a dyma sut dwi wedi ymdopi efo'r cyfnod clo. Felly diolch i chi gyd am wrando, a dwi'n siŵr bod pob un ohonoch chi yn cael stori i rhannu, a dwi'n siŵr bydd rhyw agwedd o'ch stori yn cynnwys rhywbeth o'r byd natur. Byddai wrth fy modd yn clywed eich straeon, a dwi'n rhedeg Instagram a TikTok o'r enw Wild Swim Wales, a hefyd cylchgrawn o'r enw Daughters of the Sea, sydd wedi enwi ar ôl y chwedl Cymraeg. Pwrpas y cylchgrawn yw rhannu straeon fenywod sy'n syrffio neu sy'n hoffi treulio amser yn y dŵr. Felly, os ydych chi'n cysylltu efo rhai o'r pethau dwi wedi dweud yn stori fi, plis rannwch eich stori chi gyda fi, a byddai wrth fy modd yn darllen nhw. Dwi am orffen y sgwrs gyda neges o obaith am y dyfodol. Mae'r blwyddyn yma wedi bod yn anodd. Mae miloedd o bobl wedi colli eu bywydau. Mae pob un o'r pobl yna yn cael teulu a ffrindiau. Rydyn ni wedi orfod bod i ffwrdd o'n anwyliaid, methu mynd allan mwy nag unwaith y dydd i wneud marfer corff. Mae lot ohonyn ni wedi gorfod byw ar ben ein hun neu gyda rhywun ni ddim yn hoffi. Mae lot o bobl wedi colli eu swyddi neu busnesau. Rydyn ni gyd wedi rhoi lan efo gwallt hir, a rhywbeth doedd neb eisiau, gorfod gwylio'r buddugoliaeth na dydd Sadwrn yn erbyn Lloegr o'r tŷ a ddim yn y pub gyda ffrindiau ni. Ond beth mae'r clo mawr hefyd wedi i'w choleuo yw pwysigrwydd awyr iach a mynd allan yn natur. Nid yw pawb yn digon lwcus i fyw ar bwys traeth neu mynydd neu afon, a dwi'n gobeithio mae pawb yn cymryd mantais o'r ardaloedd gwyrdd neu glas o fewn eu milltir sgwâr nhw. Dwi'n gobeithio mae'r parch a'r perthynas newydd yma gyda natur wedi gwneud i bobl meddwl am ba mor bwysig ydy o a mae rhaid i ni ddiogelu o. Mae'r môr a natur i gyd yn rhoi siwt gymaint i ni, a mae'n amser i ni roi yn ôl. Diolch.